Suur aitäh! Usute või mitte, hea televaatajad, aga täpselt nii tantsivad kaasaegsed Eesti naised, kes teenivad Ameerika mängupargute pealinnas Las Vegases raha just nimelt selle sama tantsimisega. Tere hommikust, Kersti Tennis! Tere hommikust! Ma pean väikest hinge tõmbama korraks. Ja te olete saabunud nüüd koju väikesele puhkusele. Just nimelt. Ja teenite ja elate, teenite raha ja elate Ameerikas Las Vegases. Mis tegelikult sunnib ühte noort, kaunist, Eesti naist, kellel on siin korralik amet, kätte õpetud väga hea eriala, minema tantsi ja ameti peale kaugel Ameerikasse? Kui ma teile ausalt ütlen, aga ma ei oleks isegi kõige oma metsikumõõdes unenägudes oskanud öelda. Ma olen lihtsalt, mul ei ole praegu õhku, sellepärast ma olen just tantsinud ja siin on nii palav. Ma pean lihtsalt natuke hinge tõmbama. Ma ei oleks oskanud oma metsikumõõdes unenägudes näha, et ma satun Las Vegasesse. Mul oli üldse õhku. Tõesti, ma lõpetasin medkooli ja mul läks siin väga hästi, aga ma olen alatunud selline väga mustlase hingega. Ja mul alati meeldis tantsida, aga nagu meil ikka oli siin vanasti, et peotantsust visati mind välja, kuna ma olin liiga paks ja kõik muud asjad ja sellised ja ei kõlbanud ma kerge jõustiku trenni ja mind visati ka sealt välja, midagi teha ei lastud ja kui ma sinna läksin, et sulle tänu, see sulle väga hästi. Siin on tõesti nii vala. Ja kui ma Las Vegasesse sattusin, läksin ma lihtsalt otsima flamenco trenni, et lihtsalt midagi teha, sest ma olin flamencot alustanud Eestis. Ja ma tundsin sellest hirmsasti puudust. Ja flamencot ma ei leidnud, aga ma leidsin kollastest ajalehtedest ühe nabatantsu kuulutuse. Ma ütlesin, hea küll, et ma olen teinud nabatantsu, siis kui ma flamencot ei leidnud. Ja läksin nabatantsu trenni, sealt ma leidsin ka flamenco, aga kui ma flamenco juurde tagasi jõudsin, siis ma avastasin, et ma ilma nabatantsutaga enam ei saa. Ja tõenäoliselt olete väga edukas õpilane selle alal andekas tantsu peale. Kui raske tegelikult on tantsijana Las Vegases läbi murda, et te tõesti saate öelda, et te teenite rahade elatist sellega? Just nimelt ma teenin sellega nüüdseks elatist ja ma võin olla üks nendest, kes ütleb, et ma ei usu, et millegi sellist üldse makstakse, kui sul on hobi ja kui sa midagi nii otsalt armastad teha, et sellest isegi makstakse. Nii öelda, et aga loomulikult ega tantsimine ei ole kerge töö, selles mõttes, et mul võttis ka vähemalt pooleist aastat aega, et lihtsalt tehnikaga tegelda ja see ei olnud mitte korra nädalas, vaid see oli ikka 4 korda nädalas ja isegi siis mul öeldi, et ega tantsi ei lähe niimoodi, võtab vähemalt 3 aastat, et sa üldse tunneksid ennast kindlana, et minna välja ja esineda naba tantsijana, aga ma olin piisavalt hull julge, mõtlesin, et mul oli pooleist aastat või isegi vähem möödas, kui mulle tuli mingi restorani pakkumine ja sealt hakkas kõik minema. Sealt see idamaine nagu ühiskond võttis mu väga hästi vastu, sest nemad ei vaatagi tehniliselt ka, aga nad ei vaata nii tehniliselt, nad ütlesid mulle, et ma tantsin väga südamest ja sellest läks kõik lahti ja mõtlesin, et huvitav, et ma käisin küll koolis samal ajal ja kõik mõtlesin, et noh, et sellest ei saa minu elukutse ja sellest sai minu elukutse. No tantsi ametiga on paljud ka teiste tüdrukud tegelenud, nad on tagasi tulnud väga kurbade kogemustega välismaalt, kui nad on tantsijana tööle läinud. Ehk et meid on ära kasutatud ja sellel on väike selline halb maitse juures. Täpselt. Ja esiteks on see, et ma olen Las Vegases. Ja nagu teada, aga Las Vegas ei ole kultuuridele pühendatud linn, sellepärast, et kui ma elan Las Vegases, ma ei saa öelda inimestele, et jaa, et ma olen tantsi ja siis loomulikult arvatakse, et ma tantsin kusagil mingis stripklubis või kuskil sellises kohas. Ma pean alati spetsiifiliselt neile seletama, missuguse tantsu, kui ma tegelen. Ja siis ma ütlen neile alati, et ma olen kas nabatantsija või kõhutantsija, nagu siin öeldakse, ja flamenco tantsija. Ja see on tavaliselt väga huvitav, aga meil ei ole sellist suurejoonelist showd, kus me saame esineda. See ongi, et ma esinen põhilistes kõiksugustes idamaistes restoranides ühes Araabia ööklubis nii-öelda, kus käib see ühiskond nagu koos ja seal ma esinen elava muusikaga. Seal on nagu ja see on veel eriti palju raskem, sellepärast, et ega ma kunagi ei tea, mis bänd mulle mängib. Ma pean nendega silmsided pidama ja ma tean ainult, kuidas moodi see järjekord läheb.
aga me peame näiteks on trummi soolodega, sa kunagi ei tea täpselt, mida bänd mängib ja sellepärast peabki olema see kommunikatsioon nagu selle bändi ja tantsija vahel väga hea, muidu see asja võib täielikult läbi kukkuda. Kas te Kersti Eestis ka kuskil kavatsete nüüd selle natuke saajooksul, mis te veel kodumal olete esineda või näidata, mida te oskate? See on nüüd nii uus praegu, ma tulingi nii öelda, et mingisugune uks enda jaoks lahti teha loomulikult. Jaa, pakkumise võib mulle kindlasti teha ja ma võibolla õpetan ka mingisuguse workshopi, sellepärast, et Eesti nabatantsijad on minuga ühendust võtnud ja ma tahan nendega ka kindlasti tuttavaks saada ja vaadata, kuidas moodi siin tantsitakse, milline stiil siin valitseb ja mulle tundub, et huvi on Eestis väga suur ja ma kujutan ette, et see võiks täitsa huvitaval ja ma tahaks väga Eestisse tulla esineda. Ma mõtlen, et ma seekord, kui ma olen siin, ma olen nii lühikest aega, et ma avan endale uksed, võibolla järgmine suvi ma tulen tõesti ja annan siin. Kui pikaks te siis oma nabatantsija karjääri selles Vegasis plaanite sel aastal avate uksi järgmine aastal näitate? Aga tähendab, ma arvan, et ma ikka tantsin, isegi kui ma hakkan midagi muud tegema või jätkan koolis käimist, aga ega ma nüüd tantsimist enam ei jäta. See on juba nagu õhk või leib või mida sa vajad ilma selleta minust saaks õnnetu inimene. Nii et praegu te olete raudselt sidunud oma tuleviku tantsimise ja Las Vegasega? Tantsimisega kindlasti, Las Vegasega võibolla mitte. Ega ma seal eluaeg küll olla ei taha, kuskile mujale võib ka minna. Suur aitäh selle lühikese intervjuest, Kersti Tennis, nii siis Kersti on avatud kõikidele ettepanekutele ja ootab igati siis kutseid külla esinema ja ta on valmis tegema ka workshop, nagu äsja ütles. Suur aitäh Kersti veelkord. Ja on teid ka. Uudistega juba läheme edasi.